Ini hari ke-13 perawatan mulai saya. Dan sebelum saya membagi tip bagaimana perawatannya, simak dulu video saya dari hari pertama sampai dengan hari ini. Selamat menyaksikan. Ini murai batu saya yang lagi terkena rabun atau silinder. Dia nggak begitu bisa melihat jarak dekat. Kelopak mata bentuknya seperti murai pada umumnya, normal, tapi penglihatannya terganggu. Ini hari ketiga pengobatan murai batu saya yang terkena silinder. Sepertinya sudah ada perubahan sedikit, walaupun hanya sedikit, tapi ya lumayan ada perubahan. Dia sudah agak mulai merespon walaupun sedikit, sudah merespon pergerakan. Coba bisa dilihat kan. Ini murai yang matanya silinder. Pengobatan udah berjalan 11 hari. Sekarang udah menunjukkan agak sedikit melihat ya. Dia sudah agak lebih jauh merespon.
lebih merespon ya dibanding hari-hari sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi para kicau mania dimanapun Anda berada. Di video kali ini saya ingin membagi pengalaman tentang merawat murai batu yang terkena silinder. Kebetulan di sini saya punya murai batu yang matanya terkena silinder, dan saya sedang mempraktekkan obat. Saya menggunakan dua cara. Yang satu saya menggunakan media jangkrik, dan yang kedua saya menggunakan obat tetes atau obat semprot herbal. Dan di sini saya akan jelaskan satu persatu bagaimana cara pengobatan saya. Dan yang sekarang saya sedang lakukan ini sudah berjalan 13 hari. Yang tadinya burung ini hampir sama sekali tidak bisa melihat, dan sekarang alhamdulillah sedikit-sedikit berangsur agak bisa melihat. Di sini saya yang pertama menggunakan media jangkrik. Jangkrik itu seperti apa? Jangkrik itu saya menggunakan yaitu jangkrik, dan kita kasih makan jangkriknya itu dengan wortel. Wortel itu kita tahu sendiri kegunaannya untuk mata ya. Dia karena mempunyai vitamin A yang cukup banyak. Jangkrik kita kasih makan wortel biar si jangkrik kenyang dulu, dan habis itu baru kita kasih ke burung. Dengan caranya seperti apa? Dengan caranya ya seperti kita masukkan ke dalam cepuk makannya seperti ini. Dan yang kedua, dengan air minumnya bisa kita tambah dengan vitamin yang mengandung vitamin A ya. Vitamin burung banyak dijual di toko. Dan untuk metode yang keduanya saya menggunakan obat otem. Obat otem ini memang terkenal obat herbal
yang mengandung blur ya, yang banyak mengandung madu, 60%-nya madu. Madu itu kita tahu sendiri baik untuk kesehatan mata. Dan bahan-bahan ramuan lainnya ada di Otem. Nah, seperti apa dengan caranya dengan Otem ini? Kita teteskan di kedua matanya yang terkena sakit. Otem ini sebenarnya obat manusia, tapi buat hewan juga gak apa-apa sih, karena saya udah jajal. Dan Otem ini apabila terminum atau kena mulut gak masalah, karena saya juga netesi ke mulutnya setetes atau 2 tetes. Alhamdulillah burungnya sehat-sehat aja. Dan yang ketiganya saya menggunakan rebusan daun sirih. Maaf, kebetulan udah mau habis. Rebusan daun sirih ini juga saya campur dengan Otem ya, antara 5 tetes untuk 600 atau 700 ml. Kalau ini saya menggunakan setiap pagi. Saya sambil mandikan dan saya semprotkan ke matanya tiap pagi kalau untuk obat rebusan daun sirih. Tapi untuk Otem ini sendiri saya melakukannya di malam hari apabila dia mau tidur, jadi nggak terlalu mengganggu dia ya. Misalnya emang Otem ini terasa perih, dia akan memejamkan matanya dan akan diam sejenak selama 10 atau 15 menit. Oh maaf, 3 atau 3 menit atau 2 menit lah. Seperti itu. Dan alhamdulillah perkembangannya sudah agak lebih baik. Dia sudah bisa merespon apa yang ada di sekitarnya. Dan saya sudah merekam dari awal sampai hari ini. Disaksikan. Semoga video ini membantu. Oh iya, dan Otem ini juga sebenarnya obat untuk katarak, rabun jauh, rabun dekat, dan silinder. Karena obat ini memang untuk obat mata lah ya. Oke, cukup sekian dulu video dari saya. Semoga bisa membantu teman-teman yang lagi mempunyai burung yang sakit mata. Insya Allah tidak bahaya. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.